Tänaseks videoks palusin ma appi Liina, et ta tuleks minuga kaltsukatesse shoppama, et täita koguvispäeviku novembrikuu väljakutsed, mis kujunes vägagi seikluste rohkeks. Me tainti näitama teile, kuidas meie shopping läks, aga näitame ka põhjaliku try on hauli kõige lõpus. Andke kommentaarides teada, kas mina ja Liina peaksime veel shopping videoid tegema koos. Täna on sükene natukene teistmoodi vlog, okei? Okay? Tänane vlog on sponsoreeritud kogumispäeviku poolt, mis ma ei suudu uskuda, et nad ikka veel mind sponsoreerivad ja mul on reaalselt ikka veel nii hea meel. Suur aitäh neile! Kui te olete meie koostööformaadiga kursis olnud, siis alates septembris saadik olen ma siis koos kogumispäevikuga võtnud oma rahaasjad käsile ja vaadanud üleüldse nagu iga kuu mingit valdkonda minu elus, kuidas ma seal kulutusi teen, kuidas ma olen seal harjunud kulutusi tegema ja nii edasi. Novembriku teemaks on riided ja riiete ostmine. Kunagi ma olin väga haige sükkes shopaholik ja arvatavasti terve oma eluaja jooksul ma olen pannud rohkem raha riietele, kui ma tahaksin tunnistada, aga minu filosoofes seoses riietega on muutunud. Siis ma mõtlesin, et okei, et võiks minna selle kuu challenge'iks siis kaltsukatesse shoppama, vaadata, mis me leiame sealt. Siis ma mõtlesin, et okei, aga kui ma seda üksinde teen, võib-olla liiga igav. Ja siis ma otsustasin Liina read nendega kaasa haarata. Lihtsalt sunniviisiliselt, Liina, you're coming with me, sul ole valikud. Ma tunnen, et Liina on üks nendest inimestest, kelle nagu fashion game on nii tugev ka, mul on talt nii palju õppida. Nagu me lähme sinna kaltsukasse ja ma käin temal järgi niimoodi ühe sinu ma kogu aeg vaatan, mida tema valib, sest mul tunnen, et ta on nagu that trendy bitch lihtsalt. Ma olen alati olnud selles mõttes trendi jälgija, mitte trendi looja. Ja mul on tunne, et eluaeg mul on see probleem, et mul ei ole nagu väga mingit stiili. Ehk üli tihti ma ossin nagu suurtes kogustes riideid, avastades, et mul ei ole neid millega ei kanda. Riiete puhul see, kas see rahaliselt tark otsus ei sõltu minu mõelest alati sellest, kas see on nagu üksikuna väga hea deal. Riiete puhul ei ole odavam kõige parem, sest odavam võib olla tihti peale vähem kvaliteetsem ja siis see kestab sul vähem, mis sa pead uue ostma. Ja siis see lõpuks ikkagi ei ole ju nii-öelda kuluefektiivne. Viimasel ajal on siis nagu mingi viimased aasta aega. Ma olen hakanud teatud asjadesse natuke rohkem investeerima, mõtlema läbi täiega oma oste. Ma olen täiega lahti saanud sellest emotsiooni shoppingu asjast. Mul on isegi teistpidi probleem. Vahepeal ma jätan asju ostmata, sellepärast ma ei taha nende peale raha kulutada. Mis nagu tulenes sellest, et kunagi ma kulutsin hästi palju raha, nii et mul võib olla nagu teistpidi probleem. Meie esimene stop on bensukas, sellepärast et kuigi võib olla kulude kuu, siis ma ei ole unustanud minu söögikulude osa. Ja tegelikult teemegi siin väikse pausi ja ma annan kiirelt update'i. Ma annan sõna üle tuleviku Mariale, kes annab update'i, kuidas läks mul nende toidukuludega. Teadsime me algusest peale, et Maria kõige tugevam omadus ei ole toidu tegemine. Kas oktoobriku täielikult õnnestus? Ma tegin kesadiasid veel üks kord. Üks kord. Ma nagu tegelesin väga usinalt oma toitumisharjumustega, aga mitte toidu tegemisharjumustega. Ma arvan, et kõige olulisem oli see, et ma tõestasin endale, et kui ma midagi tahan, siis ma seda oskan teha ja ma seda saan teha. Ja nüüd mul on sellised paar head positiivsed kogemust kokkamisega ja loodetavasti need tuletavad mulle meelde, et see on väärt ettevõtmist. Te küsite, Maria, mis sa plaanid täna osta? Minu probleem on, et ma olen oma riietest tüdinenud. Mul on vaja uusi nii-öelda toppe, ehk põhimõtteliselt nagu ülemise otsa riideid. Nagu pükstega on okei, on ju. No, kotte võiks alati olla, aga nendega on ka okei. Pigem ongi probleem sellistes toppides. Sellistes heades nagu sügise toppides, mida ma saaksin vabalt kanda. Millest ma ei tüdineks ära ja mis läheksid mostega kokku. Siin kohal jutustame mina ja Liina uhkelt ja laialt meie shoppingu plaanidest, aga kahjuks te midagi väga hästi ei kuule, sest Maria on ilmselt suurepärane helimees ja seadistas mikrid veidikene valesti. Tegelikult on kogu järgmine segment natukene kehva heliga, aga ma loodan, et annate mulle andeks ja keskendute sellele, mida mina ja Liina poest leidsime. Parkour! Okei, mis meie game plan on? Kas me alguses vaatame ise? Ma arvan küll. Sest ma arvan, et korraks tuleb süveneda päriselt, on ju? Jaa, sest sa pead päriselt kõik asjad nagu läbi käima. Ma olen nii lost, ma ei tea, kuidas alustada. Siin on ainult jõulukampsunid reaalselt. Ma pole mitte midagi leidnud. Kas sa jõulukampsuniga endale leiad? Vaata, okay. Ma leidsin sarnases juukse. Mul on oranžid juuksed. Ah jaa. Issa, kuidas sa shoppad siukest juustega? Võits kõrini on küll. Oota, ma leidsin ülielegantse kampsuni siit enne vaata.
See on täiega siuke old lady vibes, aga nagu classy old lady Emma vibes. Emma Chamberlain vibes lihtsalt. Mul on sulle näidata midagi. Come on. Emma Chamberlain on see punane comfort fleece, millega ta ennast turvaliseks tunneb. See on terve rack neid comfort fleece. No see on täpselt siuke, mis Emmal on. Vaata isegi, siin on siuke armas embleem. Hello! Tada! Ma tegin viimasel hetkel kassa ees ühe üllatusostu. Ma olen väga elevil, et seda haulist näidata teile juba. Mina ei näita veel midagi. Ma loodan, et järgmises on natuke parem valik, sest hetkel oli nagu jõulud otsa ette kirjutatud. Ootus sa Pavlis ei tahtnud minna täna? Võime. Särgikesi siin. Või noh, tegelikult need on kleidid, aga neid ei saa kleidideks nimetada. Ja kui see pole kleit, siis see on lihtsalt tuunika. Ma leidsin midagi. Ma arvan, et see on imeline, Marti. Aga samas. Mul on vähe siia Galaxy Retuse, siis on mingid Galaxy piinid. Te aladad seda Galaxy hullust, mis oli Tumbleri ajast. Mingid custom, nagu valged ketsid, aga Galaxy mustrega. Jah, täpselt. Ma avasin, et Pavlil on raamatu osakond, mis on minusugusele booknerdile nii vahva. Ja nagu mulle meeldib see, et see ei ole nagu poes, et sa näed neid top raamatuid, millest kõik räägivad, vaid sa nagu otsid, see on nagu scavenger hunt, nagu mingi, mida põnevat ma siit vintage raamat osakonnast leian. Need raamatud ise näevad kõik nagu nii artsid välja, divorced and deadly. Mul oli väga elegantne shopping. Ma sain asjad, kaks asja, mida võiks oma vahel isegi komplektis kanda. Või otse Pavlist klubile. Täpselt. Mulle meeldis. Mida? Ma ei saa Bellat siit välja. Bella kohe! Oota, ma pean siit toetama. Üks sekund. Hello! Bella annab head fashion advice. Jah, täpselt. Oi, seal tundub nii palju inimesi. Oi, upse. Ole väga ettevaatlik. Nii cool! See matchiks su juustega. Iga, ma näen ülani pumpkin väljas. Kui reitida neid poolde, siis siin on kõige rohkem inimesi. Vaata, siin on kõige rohkem süke mingi. See on täiega lahe. Nii cool, Maria, mida peki? See on täiega cool. See on üli lahe. See on süke mingi mu boyfriend's motorcycle jacket vibes, ei väh? On küll. No see kord oli nii, et mina jõudsin Liinast palju kiiremini valmis. Ja teate miks? Ma skoorisin ühe väga hea asja. Ja siis mu motivatsioon, mida kuud leida kadus. Siin oli nii palju rahvast, ma isegi oleks võibolla veel põhjalikumalt ringi vaadanud, aga see oli natuke keeruline. Lähme nüüd koju, mul on pissi häda, ma tahaks Bellat näha, peaks vett jooma, tahaks istuda. Ma tahaks sõõrikuid osta, Rimist. Shopping on tehtud. The damage is done. See on tegelikult väga taskukohane. Ma arvan, taskukohane on hea sõna, sellepärast, et arvestades seda, kui palju asju me saime, minul isiklikult läks kokku 11,50 € kõikide nende asjade peale. Ja kui ma mõtlen näiteks mõne kiirmoe brändi peale, siis tegelikult ma saan võibolla ühe bluusi selle eest ainult või ma isegi pusa võibolla ei saa selle eest. Esiteks ma olen ainult 1,5 € päeval. Teiseks ma ei ole nagu niimoodi süvenenud ja mul ei ole nii head shoppingu kaaslast olnud, kes oleks nagu davai sati me vaatama, onju. Tegelikult mina ei leidnud seda. Te mõlemad Martiga just leidsite selle. Mina nägin seda, olin mingi, okei, see tundub mulle liiga pikki, siis Marti oli mingi omega, et Liina. Sest et Marti teab, et mulle meeldib kanda talvel võibolla siis paksemate sukkapükste ja bikeritega, siis sellised pikemaid kampsuneid, pusasid, et natukene võibolla siis teksade ja kõige sellest eemale liikuda ja kuidagi teistmoodi kanda kampsuneid. Nii et ma olen sellega väga rahul ja see oli samamoodi 1,50. Noot, millele jätkata, sest ma näitan teile kohe ära ainsa asja, mis ei sobinud absoluutselt mitte. Kui sa ostad kampsuneid, lihtsalt proovi neid selga, teise endale teene. Mina siis leidsin nagu väga entusiastlikult sellise kampsuni, ma olin mingi, oo, ma tahan rohkem selliseid nagu natuke koledaid jõulukampsuneid. Nagu see on kole. See ole kole. Vaata, ta on nagu jõulukampsun, aga samas ta ei karju jõulukampsun, nagu sa võid seda veebruaris ka edasi kanda. Võtsin, oo, kui lahe, et ta vai, et värv on ka selline päris cool. Kuigi ma oleks pidanud vaatama, see näeb välja nagu laste kampsun, see tegelikult nii väike. Lastekampsun tegelikult. Ma ei tea, kuidas...
Ja siis reaalselt nagu ma tulen siia ja panen selle selga maalist mingi no. See on 1.50, aga nagu ütleme nii, et ma panen talle uue kodu leidma, aga kui ta oleks mulle fitnend, siis ma oleks väga rahul olnud. Aga küll ta oli küll natuke scratchy. Üks miinus on, kui sa lähed 1.50 päeval, on sellised, et sa pead arvestama, et järjekorrad on pikad, rahvast on rohkem. Ehk siis, kui sa tahad osta endal pükse või asju, mida sa kindlalt sul on vaja proovikabiinis proovides, sa pead varuma selleks endal aega ja kannatlikust. Me lähme lahetuse järjekorras, te teaksite. Nii et pinge keri. Mul on selline kaks button-upist, et üks asi, mida ma väga armastan, on button-upid. Tada! Sa oled queen of button-ups, sest sa tõesti kannad endi palju, sa alati stiliseerid neid nii hästi. Sest üks esa, mis me selga proovisime, Liina oli ka mingi, oo, aga kuule Maria, kus sa paneksid selle musta button-upi sinna peale, mis mul siin kapis maagiliselt on? Siis ma olen mingi, okei, pean varuma button-uppe. Mul ongi nagu siis selline velvet button-up, see tegelikult on Martile suuresti, aga meil on Martiga väga tark tegu on ka see, et me ostame riideid ühis jagamisse. Nii et kui te näete meid mõlemaid kandmas sarnaseid asju Martiga, siis teadke, et me jagame neid. Sharing is caring. Täpselt. Mulle meeldib, kuidas roheline on siuke kontrast selle oranji jooksuväriga. Ta näeb väga hea välja, see värv meeldib mulle täiega. Ja nii et need kaks on siis sellised, mis meil on ka samamoodi ühisjagamises Martiga, mille üle mul on äärmiselt hea meel. Samamoodi 1.50 kõik. Impressive. Väga tore. Nice. Vaatate lehvidum. Bye. Läheme lahetuse järjekorras. Las ma seletan teile seda järgmist ostu. Tavaliselt mul meeldib osta nagu, kas nagu mingi ühtlase mustriga, mitte väga pildiga asju, sest need võibolla on keeruline matchida. Ja siis me hakkame sealt humanast välja minema ja ma olen reast mingi, oh my god, peatage maailm lihtsalt. Ma leidsin kampsuni, kus peal mängivad inimesed golfi. Vaadake kunagina. Golfino! Golfino! Siin toimub nii palju selle kampsuni peal ja ma jäin seda vaatama, vaata isegi seda. See tundubki nagu mingi golfi brand, ütleme nii, et see on nagu nende merch. Ja aga ma tahan golfi brandi merchi kanda. Ma tahan. I love it. Valge tennise selik ja see ja siis Air Forceid suvel. No selle kampsuniga jällegi oli see asja, et ma oleks võinud proovida või vähemalt vaadata, kui lühike see varukas on. Ütleme jah nii, et fit võiks olla veidi parem, aga mul lihtsalt meeldib, et see on teissugune. See on see, et kõik muu on üli simpel ja siis BOOM! Mul on golfi kampsun. Nagu juba mainitud, 1.50. Ma toon siia vahel on nüüd enda püksid. Nende üle tegelikult mul on praktilises mõttes kõige parem meel, et ma need leidsin. Need on levise püksid. Nad veidi meenutavad fiti poolest neid tikise pükse, mis on läinud viraliks TikTokist, kui te olete näinud. Aga nad istuvad rohkem high-waisted. Ja tal ongi see, et see materjal on nii mõnus ja nad on pikad. Sest et mulle meeldib, et püksid on pikemad. Mul on nii raske leida pükse, mis ei ole nimetatud, et mul terve pahkluu on väljas sealt. See oligi see, et ma nime Martiga mõlevad mingi, okei, emkumb, kas mulle istuvad need või talle istuvad need. Siis me proovisime, Martin on see, et ta proovib ümber kaela endale neid asju. Ja kus sa võtad selle, okei, mul on siit lahti küll need eest. Sa proovid nagu ümber kaela. Ma ei tea, Marti õpetas mulle seda. Ma ei saa garanteerida, et see on thing. Aga ta teeb seda ja ma olingi nagu, ma olen okei, ma vaatan, kas see mul ümber kaela läheb. Aga need istuvad mul high-waisted nii kenasti, nii et need on menupüksid. Ma pole kunagi varem süksest asjast kuulnud, et sa paned kaela ümber pükse. Ma leidsin endale minu esimese retro nahk tagi. Mulle nii meeldib see print, mis siin sees on. Tegelikult seda ju Trajan klippis on näha, aga otatista see siia juurde. Vaata, see on kaard. Wow. Asi on selles, et päris nahktagid on nii kallid. Need on nagu uskumatult kallid ja neil on see, et nad on vahel nagu kõvad. Saad aru, et nad ei ole sisse kantud. Kuna mul ei ole veel olnud sellist riideset, siis ma ei oska nagu garanteerida, kuidas ja kui tihti ma seda kannan. Aga palju on neid olukordi, kus sul on välist midagi peale visata. Nagu sa tahad, et sa näeks äge välja. Isegi cool oleks saata, kui sul on mingi crop top seal all. Näiteks kui sa teed all black looki, kui sa näiteks tellid on Martin seda endale ära, sa paned just sitaks ehteid. Oh my god, wow. Ma näitan nüüd kahte asja korraga. Tegelikult Marti aitas meil filmida, aga Marti leidis endale ka kaks asja. Ehk siis ta võttiski ühe sellise laheda nahktagi endale, mis oli väga cool tal seljas. Muidugi see outfiti poolest, ta võibolla peaks panema ka mingi plain särgi sinna alla, täpselt nagu minimalistlikum. Kõik need asjad peavad natukene stylimist vajavad. Ja samamoodi selle teise siis lukuga flanelli, kui lahe. Selle alla ta peab ka veits teise särgi panema, aga minu arust need on nii lahedad asjad, et jällegi 1.50 nahktagi eest, mis on kõige haigem. Sinu omani 25 eurot näitas. Jaa, ma siin ei rääkidki sellest, miks ma selle võtsin, oli see, et selle humana hind oli 25 eurot ja ma sain selle 1.50. See ei tundu illegaalne. Ma räägin isegi, sa ei saa tegelikult nii soodsalt nagu kiirtoitu, näiteks kiirtoitu. Kiirtoitu, ei saa. Ühe burgeri. Aga ei, kui sa mõtled näiteks mingi Saara või Perska või nende poodi talla hindu, siis sa võibolla leiad mingi crop topi selle raha eest, aga see elu sees ei saa nii odavalt sisse kanta.
antud nähtagi. Sa oled humanas nagu, sa harva vaatad, või ükskõik millises katsukas, sa harva vaatad sinna pidulikku poolda. Sest nagu lihtsalt sinna tavaliselt väga ei kutsu või kuidagi seal, ma ei ole väga oma stiili seal kunagi näinud. Ja siis me olime Paavlis järsku, ma lihtsalt lähen sinna, onju, midagi muud nagu ei leidnud ja ma leian selle kleidi. Palun vaadake seda kleiti. Esiteks, ta juba nägi nagu puu peal hea välja, mille üle ma olen väga üllatunud. Aga mis mind võlus kõige rohkem, oli ikkagi see tagumine osa, mida te ka kohe paremini näete. Aga ta on nii lihtne. Ma kujutan teda ette kontsadega, ma kujutan teda ette saavastega, ma kujutan teda ette ketsidega. Ta on nii universaalne. Black dress, mis on nagu vajalik, et kõigil oleks olemas. Ja siis ma leidsin sellise, Liina leidis, sellise kaelakee. Minu mõelest, et olid mõlemad 4 eurot, mis kleidi kohta väga odav, selle kohta mitte kõige odavam, aga ta on üllatavalt heas seisus võrreldes kõiki ehteid, mis seal olid. Ma ei tea, kas ma neid just komplektis kannaksin, aga tänasest shoppingust need on kaks sellist pidulikumat asja, selline Paavlist otse diskole vibe. Minul on ka viimased tegelikult 3 asja, need on siis aksessuaarid alla kuuluvad. Nimelt ma sain ka Paavlist 2 euro eest siis sellise nunnu kaelakee. Mina olen just kannal rohkem kuldset, aga teine kord ongi see, et kui sul on mingid outfitid, kus sa tahad kanda nagu kõvedat, siis ma leidsin sellise nunnu kaelakee. See on nii dainty. See mulle hullult endale meeldib. Plus sellega saaks mingi kujutada, sa teed mingi close-up pildi ja sul on mingi sinisega. Võibolla panna nagu sinisega mingid kristallid ka siia. Üli cute! Ja siis see sama peavaru, mis mul hetkel peas on. Mulle meeldib, et peavarud nad hoiavad juuksed eest ära. Ma vihkan seda, kui mul juuksed on mul ees. Ja nüüd selle hauli kõige lõbusam asi minu mõelest. Ja kas me võime öelda, kuidas sa olid väga skeptiline alguses selle osas? Ma olin mingi, mis asi see on? Ja siis ma mõtlesin, et ma nalja, aga proovin. Aga kas see on muud? See on täpselt selline asja, et kui ma panen selle pähe, siis ma transformeerun. Selle pusaga nagu ei lähe ta kokku, aga nagu... Sa näed parimas mõttes nagu seeneke välja. Hello, I'm a little mushroom. Tead, mis ma selle mütsi kohta ütlesin? See on, olen Laura, läksin Jaapanisse vibes. Ja sellised miniglasses. Jah. Aga ma arvan, et ma tahaks, ma oleks reaalselt selle mütsi ostnud peaaegu. Nagu kui sulle poleks see meile, ma oleks kindlalt selle võtta. See on nii mugatav. Lund ei tuiske silma. Jaa. Sina ja Bella mingi jalutamas ja siis sul on see müts peas lihtsalt mingi... Vibes. Vaata, ta läheb nagu mingi härra välja niimoodi. Vaata, kui cute. Mina tahaks seda öelda, et tegelikult esiteks ma ei ole ammu filminud YouTube videot sellises stiilis. Võibolla varsti filmin rohkem videoid. Kes teab? Tegelikult sinuga oli täna täiega tore. Ma tean, et me oleme pikalt tahtnud minna juba humanatesse ja üldse shoppama niimoodi. Sest mul on väga hea meel ja mul on väga tore päev tegelikult täna sinuga. Kuna nagu sina oma elustiililt ja nagu oma ametilt juba oled selline, et nagu suur rõhk on nii-öelda lukkidel, siis mul on tunne, et sellepärast sa olid nii hea nagu inimene, keda siia kaasata. Sest nagu ma ka, nagu ka täna päev tõestas, sul on sellist silma. Nii et see jääb meie viimases korras, kui me shoppame. Ei, absoluutselt mitte. Palun antke märku, kui te tahate, et me teeksime veel midagi koos kunagi. Oh my god, teeme oma collab kanali. Ei ole enam YouTube'id, vaid meil on mingi... Unboxing with Liina ja Maria. Aga terve kanal on meie unboximas. Täpselt. Kõike. Isegi kui me teeme haul, siis me paneme karbi sisse nagu, isegi kui me ise ostame, vaata. Mõtleme, et suure karbi paneme sinna sisse ja siis unboxime neid. Oli tore. Bye!